Keerella keeshshitine Arradu Sidaamu Miidiyu Neetworke harunsaanonna daa''ataano, tini Sidaamu Miidiyu Neetworke baara widinni qinaabbe shiqqanno pirogiraameeti. Pirogiraamenke goofimarchi geeshsha ledonke keeshshitinara ayirrinyunni koyinsanni. Techo gobbankera kalaqaminori aana dagankera sokka sayisatenna mayi maa ikkara dandaanno, teera demmo ma assa hasiissawo Sidaamu gede, gashshootu gashshootu gedeno ma assa hasiissawo, daganke hiittoonni tenne qarru yanna woy demmo gobbate deenno qarra hiittoonni assite sa'a dandiitawo yitaate aana hedo worate wosinu ledo shinqoommo. Tenne pirogiraame massagatenni ani Tseggaye Saamueelihu ledo'ne keeshsheemmo. Pirogiraame tekniketenni kaa'lanninke Habte Yaiqoobihu ledonke no. Techono wosininke yawo affinoeri Kalaa Saamueel Sukkaarehunna hattono Baraasi Kumaalohu Ameerikunni ledonke no. Ki'neno pirogiraamenke harunsitinanni goofimarchu geeshsha ledonke keeshshitinara ayirrinyunni umo qole koyiseemmo. Kalaa Saamueelinna Baraasa hawalle keerunni daggini yabaxeemmo tewono. Hawalle keeri xaandoommo Tseggish. Yaa anfummonte gede bero hanafe albinkunni badooshshunni keeshshiteoti Biltsiginnu paartenna wodemmo Itophiyu mangiste na hattono Tigrayete qoqqowi mangiste mereero noo badooshshi babbaxxitewo yannara yaa baalunku harunsina keeshshinummonte gede salaamawe doogonni woy demmo hasaawunni tidhamate daa hoogeenna na እንግዲህ gobbate gashshaanchi uyino xawishshi garinni Tigrayete liyyu hayile woy demmo addi wolqa hakkiicho heedhaa federaalete kaampe aana xiqaate kalaqate dhanninna massaara zarafate assitewo wo'naalshinni olu hanafaminotanna xa kayinni Itophiyu federaalete mangiste hasiissawo qaafo adhite konnericho higge ayirrisiisate widira qoltaata babbaxxitewo tuqu xaadooshshi widoono hattono gobbate giddo noo miidiyubbara woy demmo tuqu xaadooshshi widoonni sokka sayisewona. Hanni tenne la'nohunni hiittoonni la'ini tenne harinsho? እንግዲህ ያው anfummonte gede Sidaamuno ikko ninkeno kowiicho kunni miidiya aanano babbaxxitewo yannara kunirichi hasaawu tidhamoommero danchaho yinaa keeshshinoe. Ikkollana kayi hakku ikka hoogeenna xa tewo olu giddora e'noe huneetaati noohuna konnericho hiittoonni la'ini yitaate aana haransitine wortinayana. Minalbaate hatteera albaanni tewo እንግዲህ anfummonte gede ki'newa pirezidaantootu mircano assinayi hee'noe. Joe Biden woy demmo alba Barack Obama yannara mikittile pirezidaante ikke noohunna hattono sae shoole diro gashsha woy demmo Ameerika massaga keeshshehu Donald Trump lowo heewo assitaa noota እንግዲህ ninkeno koye hee'ne harunsinayi hee'noommona hattee aanano shiimuri yitinayiri heeriha ikkiro daganke ikkaa noore macciishshitara hatteeno kaayyo eemmo'ne hattee aanchitine kunni olu Itophiyu giddo kaihu aana yitinayiri heeriro hakku gedenaanni Sidaami daga tenne yannara ma assa hasiissawo yitaate aana hala'ladunni hasaambeemmo. Saami hanni Kalaa Baraasa atenne hanafeemmo. Hanni Ameerikure tewo mirci'nera እንግዲህ sa'i yanna lowo yanna assitina keeshshitine tuga jammartino keeshshewona kayi tewote ofishaale lowo manni tugaa noohuna isi daafira yite yaattore heeriha ikkiro. Maahoyye galateemmo Tseggaye. Atino kayisittonte gede hige doorshu techo pirezidaantete doorshi lamu kuminna lemuunnihu techooti goofaahu. Yawu koroonu vayrese korkaatinni doorsha balanxe ka'neentinni hananfoonni agana ikkitawo yannayi. Poostunnino ikko muli barkawa demmo babbaxxitewo babbaxxitewo basera mannu shiqe kaeentinni huuro tugaa gede assineenna tuganna harunsinanni hee'noommona. Techo Itophiya Ameeriku giddo nooti ontaa isteeteetina ontaante isteete giddo alba ronsoyi garinni rippabilikaawiyaaninna dimokiraatootu baxxewo gari qeeltawo isteetubba noo daafira duuchu haaro dikkawo kayinni muli yanna kawa wossanantewo isteetubba mitte mitte paarte bagge xiiphate Hendoyekki garinni huuro wolewa higge haratenni qeelate lowo qeecha fultaa isteetubba noo daafira xaa geeshsha agarrayiiti hee'noommohu minaalbaat tenne qixxaawo balanxe loonsayi hee'noommo daafira tini bubbete aana hossaa yannara wo'ma qeeli mancho daga affara dandiitawona hakka geeshsha kayinni noohunni xa Joe Biden albaa here kaeentinni massagayi noo gedeeti. Isi yawu qeelate 218 220 afira hasiissaasi. Hakkuyi giddoyi 100 ali huuro afireeti noohu Trump iso harunsanniiti noohu. Hattono Ripublikaawiyaaninna Dimokiraatootu dagate riqiwaano minenna aliidi mine lamunku ko'ee qeelte ka'eentinni amandawora rosoho bashshoyi. Konnira yawu lamenti paarteti ite'ee harunsitayi shorritanniiti noohuna muli saate gedensaanni wo'mu wiixadhite ka'eentinni huuro kiirre gundayote anfara dandiinayina yawu ninkeno hashshaati yawu agarreeti hee'noommohu huuro wo'munku macciishshine ka'neentinni ninke tungummonte gede ninke tungummo sa'arano halchineemmo wo'munku hatto halchaa daafira wo'munku tugeyo gari agadheeti noohuna konne doorsha laehun yawu muli saate gedensaanni anfayi hakka tenne hakkeeshshi yuummo gedensaanni yawu ninke lamenti amaddeeti noohu ayidde ikkiyoreno yawu wo'munku Sidaamu dagano ikko Tophiyu daga soodeenna no ikko hashsha babbaxxeyo manni macciishshe kaeentinni macciishshiori borreessanano tuqu xaadooshshira la'nayiiti hee'noommohuna hige agarrayi hee'noyireeti nafa yaa hoongikkiro ollolaansho qaalaateeti kawi ka'i Addis Ababunna Meqele soorri'nayiti dancha ikkitinokki gede mitte federaalete mangisteeti ti'i qoqqowu mangisteeti. Yawu Itophiyaho aliidi seeri garinni federaalete mangiste qoqqowu mangiste wodho sayisse ka'eentinni qaaffe adhaa wote adhitaahu qaafuno higge mangisteno worroyi gari kayinni hakko deerra iillate lowo yanna hattoo qaafo adhate dihasi'noyi hasaawuyi tirate wo'naallannaati macciishshinayi hee'noyihu. Bayiru coyi kayinni xaa geeshsha paartete uurrinsha albi paarte amaxxite ka'eentinni gatteyotinna haaro uurriteyo paarte mereero noo badooshsheeti lowo geeshsha face ka'eentinni gatisiyohu mereeroho. Hattono konne albaanni sai 2 diri giddo ikkeyore dianfayiti hee'noommo Tophiyu giddo. Hakkuyi loosi gumulo macarrashaho marte ka'e Meqeleeti ofolte gattiyohu. Hakkuyira yawu coyi halaaluyi tiramaa gede hasaawuyi tiramaa gede mannu wo'munkura halchosiiti. Konnira yawu ikkikki gatiyo jeefoteno ninke yawu ninkewa Itophiyahono hashshu gedensaanni ninkewano hawarro akkawaawera yawu olu hanafameyo gedeeti macciishshinoommohu. Konnira kaima ikkeyo coyi xaphoomu ministerichino shiqe kaeentinni miidiyahono coyiri gede umo tuqu xaadooshshira umisi qoole aana borreessinte gede hakkiicho heedhawoti Semeen Izinayiti xooreno keeshshiteyote 3 diri ale Itophiyunna Eertiru oli yannayi hanaffe ka'eentinni faro Itophiyuntanna Eertiruyita agartayi hattono hakkiichi qarqara wo'manka Tigrayete daganna xaphooma hakkiicho agartawoti Semeen Ize hakkiichooti noohu. Hattee olanto ingide dagge ka'eentinni qoqqowu mangiste qodhaano horritara wo'naalteenna hanafameyo gedeeti. Kaimu hakkoyeti konneeti xaa geeshsha macciishshinoommohu. Kayinni yawu berono ikko barrano ka'iidinni woyinim qoqqowu mangiste widoonni uyinoyi xawishshino noo daafira xawishshu hakku shiima geeshsha yawu olaho qixxaawa daga umise qixxaabbawo umose gargadhitawo yinayirino no. Jeefote yawu tenne ikkeyo tini lowo geeshsha yawu Itophiyaho no ikko dagate Tigrayete dagarano wo'manko dihasi'nayite tenne yannayi yanna bushate geanfoommo jawa Ameeriku umisenni olantotenni dancha guma adhite minira deggawo hiikkuyi mannirano olanto dihasi'nayi qasancho dihasi'nayi reyannohuno roduuwu roduuwa ikkeyo daafira tenne wo'munku Sidaamu dagano ikko Tophiyunti uurrite ka'eentinni amma'no amma'nonsa gari huuccattoteeno keeshshitaata nafa ikkituro dandiini garinni kayinni coyi lowo geeshsha hala'larikkinni assine tassine ka'neentinni coye amandoyi gari goofaa gede yawu halchonkeeti. Kayinni kuni coyi hakkichi calla uurraa yaa yinayikki gede xaphoomu ministerichino kayiseworino albaanni yawu yinayi keeshshininte gede babbaxxitewo qarqarira adawu qarri babbaxxitewo qoqqowira ka'anna la'nayite hee'noommohu muli barra ikkeworeno macciishshinayi hee'noommo Oromiyu qoqqowi giddo. Konni korkaati kaeyohunni babbaxxitewo qarqarira babbaxxitewo qoqqowira ka'aari heerara dandaano daafira mannu qarqara seekke agadhita sokka sayisewo daafira ninke qarqarira ma ikkara dandaanno, ninke daga maricho assa dandiitawo, gashshootu maricho assa dandaanno yitera minaalbaati qolle hingeemmona ani kaima assate kageeshsha yuummoro ikkaona ani yawu ki'ne leddinanna hasaawu gede assinanni lende ka'neentinni kayinseemmo ninke dagawi agarrayiri lowori heeraona tenne qolle kayinseemmona kageeshshaati Tseggaye ane widoon nooti. Galateemmo lowo bare. Saami hanni ate widira deemmona atino haransite xa teyo ki'newa ikkanno doorshi aana yaattori heeriro yite ka'e yaw Itophiyaho macciishshinummoti teyo ingidihi baalanka mararsitaate coyi hakkira hakkillitte hara hoogoommero faayyaho heeri xa kayi already hareyona hanni hakkuyi aanano hedokki worattora atera kaayyo eemmo. Ishi galateemmohe kalaa Tseggaye baraasino hasaawiyo dancha gede asse. Yaw Ameeriku doorsha lainohunni xaa geeshsha doorshu cufamiyo yaw mannu maraxe doore minira higiyo. Xa mannu tuginota huuro kiirra hee'noyi mite mite akkawaawera huuro e'eenna kiirre gunde wuxeeta laxxanfayi hee'noyi. Hakkoye laxxanfayihu masaratinniiti woynim hakki kaima asseeti baraasino Biden marraano xaa geeshsha noonke marrajinni yaanno alba'yaanni laeemmo kompiitere gede Bideniti xaano albaanni harayi noohu. Kayinni kuni wole addi addi rijinna woynim isteetubbawiinni kiiro e'iyokki daafira ayi qeelaaro dianfoyi xaa geeshsha agarreeti hee'noyihu. Xaa geeshsha salaamaawete shiima geha kuni mirci kaampeene harinsi wote shiima geeshsha babbadooshshu lowo geeshsha batiriyo daafira Ameeriku manni lowo geeshsha babbadamiyo pirezideente lainohunni noo babbadooshshi lowo geeshsha hala'liyo daafira shiimare tsattu qarri heeraa yine waajjinoyerino nebbere qidme zigijiteno assinoyi. Kayinni xaa geeshsha ani macciishshoommori dino, lowo geeshsha danchaho wuxeetu daanna la'neemmoteeti. Hakkeeshsha yuummo gedensaanni gobbankera ikkiyori ki'netininte gede ani lowo geeshsha dadilliseyoe. Mayira yiniha ikkiro aye gobbarano taariketeno la'ni gede addi addi tsuuffa yannateno la'neemmo gede uminke diri giddo ለምሳሌ ane idime umosinni laeemmo wote aye gibbarano olu meftihe ikke diegennino. Olu mitte gobba diigaaho, olu buxima abbaa, olu reyo abbaa, ola baxaahu dino. Konni daafira aye geeshsha badooshshu nafu heeriha ikkiro በተለይ Itophiyu gedee gobba dancha baale nooseti budu nooseti konni budunni tidha hoogge qarra nooha tira hoogge ola ease bexaam dadilliseyoe. Ola e'ni gedensaanni xa massa hasiissawo hige dibanxayi ola yaana ola e'ni gedensaanni olu jammaramiyo ayino jammaro ayino xifaateኛ እኮ already jammare gedensaa hiissa hasiissawo yitaata hige Sidaamu dagara ninkeno sokka sayisa hasiissawo yineennaati dangommona yaw umihunni መረጃ ተከታተል hasiissawo መረጃ ተከታተlle ikkaanoore illacha tunge ka'neentinni la'a hasiissawo. Hakkii saeenna simmeetaawe ikke kaentinni cooratenninna tikikkilete einkekkinni gobba diigaare woynim addi addire afiraashe ikkiteyoora raadoo harisa dihasiissaanke. Babbadooshshe ruukkisa hasiissawo. Hakkii saeenna mayi ikkara dandaaro balanxe herrega hasiissawo. Katamma seekkine ka'neentinni agara hasiissawo. Tenne yaa noommohu dagateeti yaa noommohu. Mittu mittunku Sidaamu qansichi qachisira akkawaawesira ikkanore seekke kaentinni la hasiissa. Konne yaanoommo maati lawishshu gede xa garano ikkara dandaa ikko agara dandaano Addis Ababaho giira ka'eoti hee'nohu. Tenne canco korkaata asseehu Sidaamu qoqqowi keere afi'rewota giwaahu mooraanchono ikkara dandaa, zaraafino ikkara dandaa, tsaxita hunara dandaa daafira insa keere afidhe hiitto heedheyo, ninke keere hoongeenna insa keere hiitto hooggeyo yaannohu minalbaati ninke qoqqowi giddo no keere hunate woy adawa hunate looso loosara dandaa daafira baalunku gashshooteho calla tunge agurrikkinni baalunku seekke kae la hasiissaa umihunni. Layinkihunni gashshootu misi raa assa hasiissa, qoropha hasiissa xaanni ma ikkara dandaaro balaxe analysis loosa hasiissa. Hiikko akkawaawera marichi ka'ara dandaaro balaxe afe qooxeessaho hiitto ikkeworo ruukkiyori shoshshoggewori nooro kaajjisha hasiissaati yee hasireemmo. Hakkii saeenna mannu hubbi yee hara katammate giddo koye yanniweello sae kaentinni hara qorophoomero danchaho. Bicha xaa teyo geeshsha ge bararraassaari ikkawori dinona qalloyere damma'ninayi gerechote siqqo adhe kaeyo yaa mannu Sidaamu maasalaana agadha qoropha hasiissawo. Beteley Hawaasi katami addi addi interest noonsa manni anga wora hasiraa daafira Sidaamu konne qoqqowo mannu katama alba hiikke adhiro anfoyi. Sidaamu ontaano ontenti biheresebe daafurtino katama Sidaamu umisira xaqalladhe adhino yita akaale lowo geeshsha mixidhe sharrantannaati la'noommo. Sidaamu waaga kaffalo Hawaasi quchumi korkaatinni. Konni korkaate konni quchumi giddo adawa hunate woy Sidaamu su'ma hunate hasidhino albi gede Sidaamu togo assite ka'entinni bushare assa dandiitaa daafira lawishshaho tenne giira ka'e katamaho giira ka'ewota lowo geeshsha hagiirsiisaa garinni quxixirete woroo assitewota macciishshoommo. Addi addiri xaano ka'ara dandawo daafira qoropha hasiissa yaa hasireemmo. Xaphi assate jajjara dihasiissa, paanike assa dihasiissa, kayinni marraja dambete mashalaqqe dambete gamba assira hasiissa, informide ikka hasiissa, qooxeessa seekkine agara hasiissa. Hakkii sae ikkiro anfiha ikkiro hiissa hasiissa. Lemisaale mitoricho lawishshu gede kowiicho manayi if you see something say something yitawo. Mitoricho koye busha gede ikkiro laitto ikkiro woy dowwolte mitore yaa hasiissaye sammite ane deessaanete sa'ooti. Xaraxarsiisaarira ikkiro illete anfoyikki manni woyinim haaro ikkiwo manni katamaho haraa ikkiha ikkiro seekkine takatattalle busha gede assaari woyinim xaraxarsiisaari assaarira ikkiro adawu mannira informe assa hasiissa yeemmo. Kageeshshaati yaa hasireemmo sageeshsha. Eshi Saami galaxxeemmo እንግዲህ hasaambammora hendoommore yaa shiimunni kikkisoottona bare ate widira dangeemmo yaa yitininte gede Ameeriku merichi wuxeeta wosananteyo yanna gedenaanni ninkeno ikko alamete dagano affawo xaa geeshsha noo wuxeeti kayi leellishaankehu dimokiraatete riqiwamaancho ikkinohu Joo Baydeni danchu garinni woy ደግሞ hala'ladunni marra'a nootaati leellishaahuna እንግዲህ goofimarchu guma hanni ledo la'neemmoha ikkahona xawaannu kayinni ninkewa Sidaami woy ደግሞ Itophiyaho ikka noori ledo amadisiisse tenne pirogiraameno qixxeessine hee'noommohu wona yinummonte gede daganke tenne busha yannara hiittoonniiti sa'a hasiissahu, ma assa hasiissaho, mittimma hiittoo agara hasiissaho, daganna gashshootu hiittoonniiti tanabbabama woy ደግሞ mimmito macciishsha hasiissahu. Ninkewano ikkiha ikkiro minalbaati babbaxxewo garinni badooshshu heerara dandaanno. Laote badooshshi, poletiku badooshshi, xa kayi wo'mankare konnericho qacce qolle agurre hiittoonni Sidaami giddo qarru kalaqamikki sa'a dandiineemmo tenne kabbaadete yanna hiittoonni Sidaamu salaame ikke Itophiyu deerrinni salaame daggawo gede kontribute assa dagga dandaanno yitaate anaati baalunku fokisa assa hasiissahona. Hanni bare atewa hige deemmona xa tenne yannara Sidaamu mittimmasi hiittoonni agara hasiissa wona shiimare Saami kikkisiyo. Sidaamu dagate deerrinni ma assa hasiissaho? Ingidihi Sidaami giddo anfummonte gede babbaxxewo qooxeessira albaanni no ikko salaamete yannara babbaxxitewo gaance ka'anna la'nayi hee'noommo ollaaho noo manni ledo lawishshaho Oromiyu ledo wosanamiyo deerrinni dimberete akkawaawera qarru Babbaxxiteyo yannara ka'anna la'nanni hee'noommo. Hattono Lokka Abbaayyu wido Wolayitta oote ledo qarru noota la'nanni hee'noommo. Wonasaameno kikkisinte gede Hawaasi katami aana woy ደግሞ Hawaasi quchumi aana lowo daga intereste afidheyoti ayeewano Itophiyaho balaxe ikkeyorichi heeraa wote Hawaasi umi taargeette ikkeyota baalunku anfoommo. Tenne minalbaati gashshaanono ikko dagankeno seekkite afa hasiissawo yitaate noonkehuna kuri ledo amadisiisse tenne yannara Sidaamu dagano ikko mangisteno hattono wedellu woy ደግሞ ejjeettono hiittoonni sa'a hasiissawo, hiittoonni la'a hasiissawo, hanni ate widoonni tennera yaattore heeriro. Maahoyye, galateemmo Tseggaye. Yawu Itophiyu giddo noo qoqqowi 10 giddo 12 qoqqowooti badame fule kaeentinni xa federaalete mangiste ledo tenne gibbora eehuna. Honsu qoqqowinni seekkine keene la'nanni wote xaa geeshsha adawu qarri nookki qoqqowi ninkeho yaa dandiinanni. Bero geeshsha yawu qarru kalaqamanna la'nanni hee'noommo babbaxxiteyo basera manna shinannana. Qooxeessa qooxeessa wole gobbuwa ledo faro afidhawo qoqqowubba roorenkanni mannu ikka higino yoo giddonsayino fulo babbaxxeyore qansootu aana qarra kalaqqannaati la'nanni hee'noommona. Wole ragaanno la'nummo ikkiro woloottu qoqqowubba qoqqowinsa deerri konniha sai hala'lado diro 24 qoqqowo ikkite keeshshansayino niganna wolqa assidheyo mangistuwaati nooti. Hakkiino sa'e ka'eentinni kaimuyi hanaffe ka'eentinni xintantuunni hanaffe ka'eentinni addi wolqa qodhaano lowo geeshsha wottaaddarummate egennonni keeshshteyota afidheyo, qodho afidheyo, kaameelubba afidheyo, qodhaanoyita babbaxxiteyo wolqa afidheyo lowo geeshsha na hatti yaa dagano qodhiteyo qoqqowubbano noo wo'miteeti noohuna. Hatti yaa yawu qodha wo'muyi wo'ma adawa woy keeraanchimma abbitaa yaa dikkiteyona ikkee heereennanniinti kuni qarri kalaqamanna la'nanni hee'noommona. Ninkewa dange la'neemmo wote kayinni daganke muleeti qoqqowu haaru xintame fuleyohu sharrote aanaati keeshshinoyihu duuchurinni ganammoommo mannaati. Ninkera noonketi wolqanke na qodhonke mittimmanke callate. Wole mitte noonketi dino. Coyi'neemmohuno gargadhineemmohuno dayinonkeha xiimbeemmohuno mi wo'munku ninkera mittimmankeeti. Muli yanni kawa yawu 3 agananna mitoreeti 4 agana diwo'mino qoqqowu xintaminku dodamme ka'ne assinoyiri no maassiinsoyiti haaro wolqa baxxiteyo wolqa no. Polise alba zoonete deerri hee'noommote qajeelsine ka'ne lendoyiro diafoommo ani. Kayinni ninke yawu hee'noommowi mereeroho, mereero nafa ikkinummo ikkiro qoqqowammeeti hee'noommohu hiitte doogoyino doogo tayisse sa'aa mannino mereeroho dirre ka'eentinni mittore kalaqa dandaanno qarqarraati hee'noommohu. Tini yaa ninke mereeroho qoqqowamme hee'noommona ninkewa daye diillaanene ka'neentinni umo diphine ka'neentinni guggu'line gonxeemmoha dikkino. Lowo geya qoropha hasiissa. Yanna bushsheyo yannaati. Anfayite hee'noommohu. Hawaasi Sidaamaho maatiro daga sharrote giddo kultena leellishshe sa'e. Hakkoye kayinni illacha tuge kaeentinni bushare assatenna hakkoye katama hunate goxikki galaahu wo'me no. Ayera maricho itinse abbine ka'neentinni goxinse hee'noyinkero danfoommo. Fule tufannalla anfayi. Fule mittore assannaati anfayihu. Manchu maricho yineenna daye kaeentinni giddonke nooro dianfoommo. Ayino ikko ayino ikko. Kuni yaa mayyaate hiitte baserano hiikko qoqqowirano hiikko quchumirano marichi maricho assara masaalle ka'neentinni worroyiro afeyohu dino. Magano callaho afeyohu. Yaano mayyaate ninke gobbara tekinolojete lophiteyokki gobbaati. Balaxe kaeentinni mashalaqqe iillitawo base dikkitino. Lowo geeshsha mannu mannunniiti taraambe ka'neentinni mashalaqqe ku'u ku'uyira kulannaati marre ka'neentinni iilline higgete woroonni gashshinayihu mannana mitturi iille kaeennaati duucha hinge anfayihu. Yawu federaalete mangiste noose egennonna wolqa deerri astaar nafa lowo heeri ikkiro qoqqowu deerri kayinni dehninnetete masirabeeti deerrinni noonsa wolqanna jawa ikka hoogasi kaehunni hattono ninke qoqqowi haaro ikkasi kaehunni lowo mashalaqqe Ayi mari maricho adhe daye kaeentinni e'e gale nooro anfoyeri dino. Konni daafira lowo geeshsha giddonke seekkine ka'neentinni illaallisi'nayi agadhanna layira wo'munku qansaanchi qeecha ikka noosi. Togo yinanni hee'noommohu mayiraati? Ninkera Sidaamaho tenne saate daganke noo qarra la'ne ka'neentinni bikkine la'neemmo wote mitturi aanii daye kaeentinni afidhino jiro miinji giirameennanna xooheenna mittore ganne ka'ne hunneenna luuze assineemmo manna dikkinoommo. Ninke wolewi geene assine woy lexxine ka'neentinni adhate xe'eonkerira daganke xe'ora dagankera noo hasattora wonshate togo anganke fanne ka'neentinni gobba hinge la'nayi hee'noommo mannaati. Duuchuri xe'e noonke mannaati. Konni daafira giddonke nooti daganke kayise miinju wo'munku ninke dagaanna giddonke noo manni wo'muha ikkewo daafira mitto jajja huna lowore ninkera huntaanke anfe ka'neentinni seekkine beteley Hawaasi quchuma wona saamino kayise Hawaasi quchumi aana yinayi hee'noommo dimullaati. Duuchawa rebsha kayisate mannu hede kaeentinni agadhe nooha ikkara dandaanno. Tini yawo ninkete hedotella. Xaphoomu gashshaanchino yiino babbaxxitewo basera babbaxxewori kalaqamara dandaanno daafira daga illacha tukke ka'eentinni qarqaransa seekkite agadha hasiissawo yaannota duureeti kayisewo. Konne hee'no mulla dikkewo kulloyerino no. Mulla ofolle kaeentinni ninkewa olu fa'nameenna qacce qaccete no hasatto wole hasatto afidhino mannooti sammite ofolta lawaa'ne yine ka'ne kulloye daafira ninke kayinni seekkine ka'neentinni quchumanke gashshootu gashshootu garinni noosi qodhaano biddi asse kaeentinni masikki jajjarikki dese'e yee kaeentinni mulla ofollikkinni kayinni illacha tuge kaeentinni seekke kaeentinni qorqorse e'e fulaa manna baxxewo albiha baxxewo hasatto haare kaeentinni daye kaeentinni galaaha gallayiwa mazaggawame kaeentinni nooha hiittoo manni mamiichi daye galiro hattee baala seekkine ka'neentinni qorqorsine agara hasiissaa quchumanke. Quchuminke ninkera illenkeeti diikkichonkeeti Sidaama sidaamimmate hakko nooti. Hakkoye quchuma seekkine agadha hasiissa. Hakkiinni sae kaeentinni qooxeessinkera farote xaandeemmo qarqarira ayi mamaa hige kaeentinni e'ara malle worre hee'nonkero danfoommo. Togo yeemmohu ani afoommore hee'reenna mannu masara yee diikkiyo. Kayinni horonsirate hasi'nikkiro manna qixxeessine wolewa worre ka'neentinni wole ragaanni eessate hasi'ne ka'neentinni ninke qoqqowi togo ikke kaeentinni rabbashamaa gede assine mallo hee'rikkiro ka'ara dandaannori hee'rawo. Konni daafira daga qooxeessaa noota marre ka'neentinni hasaawinse la'iniri heerikkiro haarore macciishshitiniro ki'nera iillawo heeriro togo tenne silke bilbiltine ka'ineentinni qoqqowu mangiste rahotenni mashalaqqe gamba assinayita silkete kiiro dagate egensiisse ka'eentinni lokka abbaayu qarqarira farote akkabaabi noo manni qooxeessa wo'manko farote qarqarira noo woraddara woraddate gashshaano qabalete gashshaano geeshsha dirrite ka'eentinni taaxaaqente ledo poolisente ledo seekkite ka'eentinni ikkaare dagate ledo uurrite agarte ka'eentinni kaa'lo hasiissukkiro mashalaqqe beeha rahotenni sayinsayita sokka rahotenni hakkirano iillitawo gede qoqqowu mangiste rakke ka'eentinni silkete kiiro fushshite daganke qooxeessa qooxeessaho nooti ka'aare heerikkiro rakke ka'eentinni bilbilte kultawo gede togoore rakke ka'eentinni assa hasiissa. Mashalaqqe dagankera beeha hasiissa. Sa'aari mangistete televizhiine woy babbaxxewo xaawinni sa'ara dandaao zeenu gede ikke. Ninke manni wo'munku zeena hakkoye harunsaa yaa dikkino. Wo'manko televizhiine noo yaa dikkino. Ooso woxxaate wedellu kayinni massa hasiissawo, ejjeetto massa hasiissawo. Tekistete meseeje silke loossayi noo daafira togoori kaewo daafira manninke noo wayire kaeentinni qarqarasinna rafanasi agadho. Qoqqowonke agaro, Sidaama agaro yinayita sokka tekistete meseeje sayisa hasiissansa badhe qolte. Tewo ani televizhiine heedheenna mine lae kaeentinni woleho beehummokki agura yaa woleho daye iillaarenna wole daye kaeentinni gonnekkira woy mulekki noo mine daye kaeentinni mannu gale malaare afammorano didandeemmo hakku manchino afara didandaanno. Konni daafira mulenke noo mannira mashalaqqe anfoommota togoori kaeyoota Aleenni Tigrayete qoqqowinna federaalete mangiste mereero kaeore kulle xawinse kulle hakkuyi ledo amadameehunni babbaxxiteyo basera iillinshara dandiinayiri heerawo daafira qoqqowonke agadhate qeechi ninke wo'munku qansaanoha ikkewo daafira ninkera noonketi mittimmankeeti qoqqowinke mule uurreeho mundeetenna miqqate huxxame uurreeho daafurre ka'neentinni xa afi'noommo su'maati hakku keeraancho ikke ka'eentinni noohu mittu qoqqowi Itophiyu giddo isooti. Hakkoye hunate demmo mannu goxikki galaahu heerara dandaanno daafira wedellu tenne rahotenni ejjeetto rahotenni tenne qeechansa fulto tekiste meseeje assite ka'eentinni sajjuunku woradiranna lamalunku quchumi giddo noo mannira affeyohura noonsa kontaktenni sokka sokke ka'eentinni tenne iillisha hasiissawo. Sidaamu Sidaama agarate mittimmanke uurrine ka'neentinni dihoongoommo ninke. Xa wolqa lexxiteyonketa agurina zoone ikkine hee'ne ka'neentinni baxxiteyo wolqa ninketi giddonke noonkekki yannara polisete ledo kaa'lamme gashshootu ledo halamme wedellu mittimmate uurre ka'eentinni assinoyiha nagiyu diro Hawaasa assinoyiha babbaxxiteyo inqisiqaase assinoyita keeraanchimmate massange sa'noyiti tini lawishsha ikkiteyo daafira ninke mittimmate agadhine ka'neentinni uurrinummo ikkiro ninkeneetono gatinseemmo gobba hatteerano ikkaarira ledo halamme ka'neentinni wolqa ikkine uurrineemmo. Togo yaa Sidaamu Sidaama gatisa Sidaamu Sidaamu giddo noo harinsho mannu keeraanchimmate e'e fulaa gede assa yaa Tophiyaho bisosiiti Sidaamu. Bisosiiti Sidaamu hakkoye ofolleyo base madidhaakki gede agareyo yaate. Afoo daye ka'eentinni Itophiyu biso wolu madiissaakki gedeeti agareyo. Hakkoye biso madiissaakki gede agara yaa Tophiyaho halekke huxxa ikkine ka'neentinni agarate. Konni daafira e'ne fullayti doogo mereeronke tayinse adhayitino babbaxxiteyo kaameelubba e'e tayinse adhaatino hakkoye qorqorsate uurrinse ka'neentinni keellaho babbaxxiteyo targi wolu qoqqowubba e'e fulaa seekkine harunsate hoteelubbate daye ka'eentinni galaa beteley Hawaasi quchuma illenke diikkichi gede qaenke gede illoommo ooso gede assine ka'neentinni Sidaama wo'munku agadha hasiissaankeeti yeemmohu daddalaasine babbaxxiteyo qarqarira e'e fultaari tenne yanna doogote aana nooro rakke ka'eentinni qoqqowinsawa Sidaamira qaera higgawo gede kawaanni mannu afiu dowwole ka'eentinni kulaa gede doogo doogo fulare ka'eentinni fafuware ka'eentinni manninke gawajjamaakki gede xeerto doogo haraa manni haraata shiima geya agare ka'eentinni ikkaare illaallisiro danchaho rosaanono faffe ka'eentinni hadhaate heedhu ikkiro e'eokkite heedhu ikkiro insano yawu sa'aa mashalaqqe agadhitanni millimillo assitawo gede assiniro danchaho dikkuwanke xa lowo geeshsha masisaanna waajjishawo dikkuwanke aana alba ikkeyo rosichu noonke ninkera shaamannaho keeraanchu manni mittore afiyokkihu dikkote fuleyo manni reenonketi tini qaangayita ikkiteyo daafira dikkuwanke giddo ikkawore dikkuwate giddo qansayti giira heedhara dandiita muli barra ikkewore la'nayi hee'noommo ayino asseworo yaa hatti yawu buunxayita ikkiturono hattoorino ka'ara dandaano daafira tenne baalate kayinni ille ikkini ka'neentinni agara hasiissawo wo'munku qansaachooti qeecha fula hasiissawo wo'munku qansaachooti tenne yannayi ani hige hige yeemmoti Sidaamu qoqqowi noohu Tophiyu giddo noo qoqqowubba giddo ga'labbote qarri nookkihu mitto ikkasii kaeehunni giirameehu daye kaeentinni madiissankera dandaano daafira wo'munku huxxa ikkine ka'neentinni uurrino yaa baxeemmo meyaati labbaahu wo'munku qeechasi fula hasiissaana minaalbaati lende ka'neentinni ganaanni sayinsayi sokka qole dayemona ane kageya yaa hasireemmo. Baraasa lowo geeshsha galaxxeemmo halashshite worotto sokka daafira tenne sokka la'ansa bissa mangisteetino ikkito hattono wedellu ejjeetto nokko Sidaamu dagano macciishshite looso aana hosiissawo yine hendeemmo. Tini Sidaamu miidiyu neetworkenni ki'newa shiqqanno yannate hajo aana assine hee'noommo hasaawaati. Kalaa Saami hanni atewa hige deemmona yaw Baraasa halashshe woreyo. Wona yinummonte gede tenne busha yannara umihu Sidaamu daga assa hasiissawo yitawo noonke sokka mittimmasi seekke agarate giddo noo badooshshi noowa heereenna xa tini yanna Sidaamu gede ikkine qooxeessanke akkawaawenke qoqqowonke bushurinni agarreemmo yannaati. Hakkuyinni sa'ne demmo gobbate giddo ikkanoreno harunsinanni ninkewiinni Sidaamu gede fula hasiissawo qeechi heeriro gobbanke salaame afidhawo gede hakko kaeo coyino qiidawo gede qeechanke fulleemmo reerro hakkoyeno la'aa bissa ledo hasaawa harunsatena hanni ani atino kaajjishshe worattora baraasino kayisewona kikkisewona beteley baxxewo garinni koye adawa akkawaawete agarsiissawo bissa tenne yannara ma assa hasiissawo? ለምሳሌ ፊቲና ጸጥቱ no, ፖሊሰቴ no, ልዩ ኃይል no, hattono ደግሞ daga no, wona shiimuno kikkisewona babbaxxitewo dimbira Sidaamu mare wole akkawawe ledo xaadaa bayichubba no, Sidaami giddora wole e'nayitino lawishshaho Muriyalete dangayi doogo Sidaama giddoonni tayise sa'aahu Shashimannete kawiidi dangayti hattono kowa Kokkosu widinni e'nayi wote shaammanna hinge Wolayittate dangayi doogubba noona hatte akkawaawera xibbequ huneeta hiitto assa hasiissawo? Katamu giddo noona halashshine kayinsoyi tenne yannara ninke xano ikkiro hasaawinke mereersho assine hasaambeemmohu Hawaasi quchuma la'nohunniiti. Hawaasi quchumi salaame ikkiha ikkiha ikkiro Sidaamu baalunku salaame ikkawo. Ayino illachishaahu baxxewo garinni Hawaasi quchuma aana ikkewo daafira tennera la'ansa bissa adawa agarsiissaari ma assa hasiissawo? Hiittoonni tanabbawa hasiissawo? Daganna gashshaano gashshaanonna katamu woyi qoqqowu gashshaanonna federaalete noo mangiste hiittoonniti tanabbawa hasiissawo yitawoteranni ati ate widiidi laonna hedo worattora atera kaayyo eemmo. Galateemmo xaano dancha hedooti kayisoottohu lamewa bande la'noommo wonano daga massa hasiissawo daga yinanni woyte annu annunku addi addi loosire galiyo manni naggaade ikkara dandawo, shofeere ikkara dandawo, astamaare ikkara dandawo, baalunku noo qarqarira loosaawa adawa agara hasiissawo yine ka'ne coyi'noommo. Hakkuno korkaatu wonano noommo minalbaati Itophiya rabbashiishate hasidha akaale keeraanchimma huntara dandiita aye farono huntara dandiita daafiraati. Hakko daafiraati agarona. Adawu gara yoottohura beteley gashshootu adawu akkawaawera loossari hasiissaa qixxaawo assate. Hasiissaa qixxaawo assate yaa lawishshu gede ani kawii gari hedeemmo. Makiinaho nadaaje wonshe agara umise mittote. Nadaaje noonke mitowa ranke donde iillineemmo umihunni mitowa woshshiniha ikkiro togoorichi iillewo yiniha ikkiro donde iillate makiinaho nafu nadaaje noonke mannu qixxaawe noonke haraahu no mannu yitaatano seekke riisoorse qixxeessa hasiissa umihu. ሁለተኛ ኮሚኒኬሽን umosi qixxeessa hasiissa wona baraasino kayise agurewo interneete ba'ara dandiitawo walkie-talkie nayetenni xaqqa'me kaentinni communicate assara dandiinayi hakkii saeenna lawishshu gede kowiicho minalbat togoori kaide gennewona hotline nayiri no mannu silkete saantime kaffalikkinni dowwolaa masmara zaragga'nay informe assawo gede ማለት ነው። Ko qarqarira togoorikko ko qarqarira togoorikko yine ripoorte assinaywa manna qixxeessinay mannu qixxaawinohu lawishshu gede ani kowiicho ofolle heereenna silke amadoommota aana mannu dowwole tenne tenne basera togoorichi no yiniha ikkiro ranke ka'ne qixxaabbiyo hayilewa dowwolle wona qixxaawo assinoha ikkiro ewelo togoo basera rakke ka'intinni iille iillite kontiroole assinayi. ያው እኔ እንግዲህ ጸጥቱ giddo loosoommokki daafira ikka hasiissaasiri togooreeti yaa hasireemmo. Communication umiseno wossaagnete riisoorse noonke mannu riisoorse noonke makiinu qixxaawiyo nedaaje noonke makiinaho ha'neemmo wote doogote togoori Sidaamu qoqqowo raambe aye basenni ka'ne aye basera ranke iilla dandiineemmo yitaata balanxe qixxaawo assa hasiissanno. Hakkii saeenna mitte koyicho kayisa hasireemmoti yaw hige Sidaamu Hawaasi la'iniha ikkiro Addis Ababu ka'e hadhaati ወደ ሞያሌ gadhawo doogo hakkiinni sa'e Wolayitta hadhaati noo doogo yaw እንግዲህ Hawaasi habet wolewa no. Oromiyu giddo ikkewore qaangeemmo Shaashemennete ikkewore ምናልባት Shaashemenne Sooriyu gedeeti ikkitewo ayino asso ayino asso ምናልባት ayi afewo mannu hiikkii daye kaentinni hiittoo dano iillisharo anfeemmokki daafira umihunni fittesha assano hasiissaa yeemmo ani. Keellubbate ጥቁር ውሃ አካባቢራ ፍተሻ ባሹን assine ikkiro xaano ጠበቅ assine ka'nentinni መታወቂያ check assine manna seekkine ka'ne massaara adhe alagbabe higge woxxe massaara adhe gaaro makiina fattanshe ka'nentinni sayisa hasiissa. Ka'a Moyalete doo daannohano the same thing mitto hatto assine ka'nentinni check assa hasiissa yeemmo. Hakkii saeenna mitte xaanni mannu ledo communicate assa hasiissa yeemmoti reedooneno heedhuha ikkiro በሬዲዮም በእንትንም ሆቴellate informe assa hasiissa. Pensiyoonete እንግዳ ማረፊያው informe assa hasiissa. መታወቂያ ዳንበተ ቼክ ያሴ ማና ገላሃ አያሃ ጠራጠራ ሄሪያቸው ሪፖርት ያስነካ እንትኒ ወራሴሳ ሴኩሪቲ ማና በሰ በሰተ ባታና ሲሳ ጣን ለምን ለምን ወሰ ሲሳ ሲነ ባታና ሲሳ ምክንያቱም ፕሪቨንሽነቴ አና ማለት በላጠ ጮይ ኢኪኪኒ ፕሪቨንት ያሳቴ ቅጣው ሀሲሳው ኮነ ኮነ ላይ ወራሳ ሲሳ ወለ ደግሞ ማለት አሁን ሀላለ ጮራቴ እኔ አሁን ትልልቅ ደሎይዳና ጃጃባ ሚና ሄዱ ያከው ለምሳሌ ሆቴላ ባሌ ሾሌ ሾሌ ቤዳኮ ሆቴል ፎር ስታር ቱ ስታር ነው ትልልቅ ሆቴሎች ጥበቃ ሊደረግላቸው ይገባል። ጥበቃ አሳሲሶ ትምህርት የሚና ዩኒቨርሲቲ ባ ጥበቃ ስናንሰራ ስለ ምክንያቱም ጊራ ጋዝ ሰረዳ እንዲ ሀኪሳይና ደግሞ ኢንዱስትሪ ፓርኩባ ሲዳማ ሆኖ ሆነ ያባሱባ ጥበቃ ሳሲስ ጥበቃ ሳይና ሞተ ያው ኢኪዮርድና ካይኒ ኢኪሮ ወናና ሳወም አዲስ አበባ እኮ ቤተ መንግስት አካባቢራ አባረት አካባቢራ ጊራ ካዮት ነው ያለው። ስለዚህ ኢኪሮ ኒንከ ይስኔ ምናታ ጥበቃም ራምበ እንትኒ ታይታ ሳሲሳ ያ አስሬ ስካጂሽ ሳሲሳ ሀኪሳይና ወናና yoommo mannu ledo communicate hasiisa mannu duuchunku kayinni aye badbadooshino heeri hakkiro tenne saatera mittimma agara hasiissa mayira disidaamimmanke callatena Itophiya nafu gatisate kaayyo noonkeri xa ninkeeti halaale coorate mayira Itophiyu daga settayina shoolenso settayina onte ብሔረሰብ noona tenne ብሔረሰብ tenne daga giddo giddo kiirotenni ninke woy shoolkiho woy ontikkiho ኦሮሚያው አማራው ትግራይተ ሶማሌትና ሲዳማው ነው ያለው ኪሮት ማኑ ከረከረማ ያው ትግሬተ ዶሬም ማለት ጅሮተ ነኪያኪሮ ኒንኬ ኢትዮጵዩ ግዶ ኢካሪ ኒንኬ ለአንክ ዳንዳሚንኬ ያኪሮ ትራቴ ዳንዲኖምሮ ትራሲ ይሳውንክ ኬሩ ዶጎኒ ትራቴ ግዴቱ ነው ኖንክ ጎባንኬ ኤነ ፉሌሞት ፓስፖርትንክ ኖሁ ኢትዮጵዩኒት ኒንኬ ወለዋ ኢካሪ ነው ለአንክ ሀኮ አሳተ ካይኒ ኒንኬ ኦሚንክ ቆቆ ጊዶ adawa control assinummorooti hakkoye assate wona baraasino yino anino yoommo annu annunku qeechanke rosaanono hakimeno ikko ayino umisi alert dekke agara hasiissawo hakki saenna wona yuummo gede adawu akkawaawera loossaari mangisete sarratanyootino qixxaawo assite insa silxena adhiteworeeti loosonsaati ninke neemmohuni roore affino daafira umonsa qixxeessidhe agara hasiissawo wole ደግሞ kowiicho ani ምናልባት mannaho ikkara dandaa yee hedeemmori ምናልባት ነዳጀ ነው ikkito shaqax no hogowame daannohu ninkera hige ka'iinni mereerinni daanno daafira ምናልባት aleti dekke agara hasiissawo naqqa'ne ka'ne baqqine ka'nentinni agara hasiissawo ikkara dandaa daafira qixxaawo assiniha ikkiro lowo geeshsha danchaho di ikkeyona ikkiro hiissineemmo yaa yitaata konne yoommo korkaati maati lawishshu gede bero oromiyu giddo ሰላማዊ እምቢተኝነት ተቀሮ ወሻቶ አስቴው ማግኘሽ ዲያ ሰክሰስፉል ikkitino diafo ምናልባት hakko giddo ko'iicho amadame xa kaeoli ledo amadame oromiyu giddo qarru ka'a hekki ikkiro shiima geeshsha ninkewa daanno shaqaxeno ikko nedaajeno ikko addi addirichi tastogaggolamara dandaanno daafira agara hasiissa. Hakki saenna harinsho assaa manni sidaami kae Addis Ababa garayi wole wole farara manni ጥንቃቄ አስቦምሮ danchaho lawishshu gede tenne mitte ayisuuze ninke manchi ninke manchi oone assiyo ayisuuze shaashamannete giiranteyo yinannaati macciishshoommo koye shaashamannete kairayinni ማለት ነው። ስለዚህ አላግባብ ikkiteyokki doogo harinsho agurroommero unnecessary ያልሆነ እንትን ባናረግ ጥሩ ይመስለኛል። ሀኪሳኤና ያው ባቂነ ka'nentinni ተከታተለ ወነ ነው yoommo information dambe ተከታተላል ሂሳ mitte faro information calla ikkitukkinni addi addi faronni wona yini gede mashalaqqubba soorri'ne ka'nentinni qixxaambe agadha hasiissawo. Yaate hasireemmo yaw xaphi assate tsaxxitu doonni fittasha hasiissawo lowo hoteelubba lowo መስሪያ ቤቱባ ዩኒቨርሲቲ ikkito ኢንዱስትሪያተ ፓርክ ikkito wolootaan ለምሳሌ ይርጋለመት ነው agro industry addi addire ተቋሙባንke seekkine ka'nentinni ጥበቃ hasiissawo dikkubbate no manna ጥበቃ lende ka'ne asamarra hasiissawo beyyesafarete no lende harisa hasiissawo pensiyonenna hoteelubba koye mannu galaaminna kontiroole assitawo gede sammite ka'nentinni መታወቂያ la'ukkinni lashshi assitayi gede alerte assa hasiissawo fittashubano leda hasiissawo yaa hasireemmo bakka geeshshaati yaa hasireemmo tsaggish Saami lowo geeshsha galaxxineemmo እንግዲህ ፕሮግራሜንke qeella hee'noommo goofimarchu widira hinge ha'nayi hee'noommona Yaw konne huneeta harunsinanni dagankera yanna yannantenni sokka sayinseemmo. Hanni bare yaw saamino kikkisiyo atino tenne aana ledattori heeriro beteley tenne yannara xa lowo miina godo'la hasiissaari gashshaanote. Hakkuno gashshaanonna daga xa tenne yannara mimmito nabbawa hasiissawo mimmitu ledo hasaabetenni xaaddawo doogonni kooddetenni xaada hasiissawo. Hakku aana እንግዲህ albaanni nooti ejjeettote neetworkeno woradda woraddate deerri tenne wolqano horonsira hasiissawo. Baxxewohunni demmo tenne yannara hasiissawo mashalaqqete. Mashalaqqete demmo tuqu xaadooshshe garunni horonsira hasiissawo. Babbaxxitewo yannara Sidaami giddono ikko gobbate deerri noo laanfe la'na dangoommoti tuqu xaadooshshe horonsi'ne dagate mashalaqqe aa daga wirahe mashalaqqe adhate gatto nootaati እንግዲህ albinkuno la'na keeshshinoommohuna xattoori heeraakki gede taargeette ikka dandaannori ikkeworichi kaiha ikkiro taargeette ikka dandaannori maati yinayita saami kikkisiyo wona yininte gede limaatete teqwaamubbaana mite hattee layinkiha ደግሞ daganke de'annokki gede wosinchoricho la'uha ikkiro wosincho affuha ikkiro albi gede daa ine adhine woy kowiicho keeshshi kowiicho gali ekeleho ekelera fiixaho yineenna sammi yee la'a ikkikkinni kuni maati mayira deennoho yee alerte ikkate ledamasiisse goofimarchohono sayisatto sokka heedhuro hanni kayisseenna saamino goofimarchoho sayisaate heedhuha ikkiro sokka sayinse techonke pirogiraame kawa gundeemmona atera kaayyo eemmo kuri aananni gashshootu maassa hasiissawo lede Hawaasi quchumu maassa hasiissawo dagankeno jeneraali maassa hasiissanno yitaate aana shiima leddeenna pirogiraamenke gundeemmo. Maahoy galateemmo Tseggishi duuchare yaa kayinsoommona shiimare xaphi assateetillana mitticho Itophiyu giddo noo manni afeyooti maanxayikkiti konni albaanni Oromiyu qoqqowi giddo lame baseraati mangiste ledo baxxeyo garinni taxaaqe addinni qodho qodhite ka'eentinni millimillo assitayi keeshshiteyo. Mitte Miiraab Wolleggahonna mitte Miiraab Wollegguyita nafa hattee agurreenna ani kayisammora hasiroommotti Gujete zoone widoonni ninke boorete widoonni noonke laooshshe albaanni la'nayi dangoommo coyeeti. Techo techo dode kaeentinni ee kaeentinni horraahu nafa hoogikkiro kaima assate assinayiri heerara dandaanno. Tini seekkine ka'neentinni mashalaqqe afira hakko massine ka'neentinni baxxeyo garinni illaallisaa manna wora akkawaawete woy qarqaraa noo manni saadanna daga hatti godda'antaakki gede assa priorite uyinayi coyeeti kuni. Korkaatuno afaminoreeti maanxayire dikkiyo atinna ani woy ninke kayinsayi hee'noommo coye dikkiyo. Woynim mangiste calla kayisse agurteyore dikkiyo. Ani noommo hakkiicho yee kaeentinni shitteyo manni noo baseeti tini Oromiyu qoqqowi giddo. Konni daafira ninke roduuwa ayino ikko ayino ikko farote noo manni gibbo ka'anna muli barri kawano macciishshinanniiti hee'noommo. Babbaxxiteyo basera woradda haaro ikkiteyo daafira duucha su'ma ganate qarrisaa daafiraatina babbaxxiteyo basera haaro fultu woradda qaccete nootera qarru kalaqamanna hakkoye qarra kayinni geerruyinna halaalanya doogoyi geerru tire kaeentinni budinke gari tireyota macciishshinayi hee'noommona hatti noowa heedheenna kayinni hattee boorete widoo noo doogora kibire mangiste haadhe adhaa woy boorete widoo noo doogora daganke seekkine ka'neentinni agarate lowo geeshsha qeecha fula hasiissa. Mitte hatteeti. Layinkiti qoqqowu mangiste wiinamunni mitte gaamo uurrisa hasiissa. Loojistinu wolqayino mashalaqqe gamba assateno qixxaabbeyota fitihinna tsexitu biiro ledo amadante qoqqowu pirezidaantichi massagantaota mitte gaamo uurrisa hasiissa. Aschokkayete. Kuni haariimmaa coye diikkiyo. Booramay noohu mamaa xoohaareetiro danfo. Boodhe wodhehu heerara dandaanno abbe xoosara. Konni daafira baalunku manni loososi agure kaeentinni dodamaa yine ka'neentinni agara hoongara dandiinanni. Adawa agartaawori noonke shiima wolqayi calla baalare mashalaqqe gamba assine ka'neentinni Tumo qollayi yine agara hoongara dandiinanni. Wolqa gobbayidi hasiissara dandiitawo qarru kalaqamikkiro. Manninke godda'amikki noonke wolqa horonsi'ne gargadhinayi hee'ne ka'neentinni wolqa wole lexxate umosi noo qarra within a minute mannu ውሳኔ sayisa dandaanno manni qoqqowu pirezidaantichi massagantawo tiime uurra hasiissawosi rakke ka'e. Sidaama lubbo gatisate, Sidaama gargarase, jirosi agarate, zuuriya agarate, qoqqowinke keeraanchimma agarsiisate kaeori aleenni kaeori qiida geeshsha qoqqowinke agaramara mitte haaro tiime qoqqowu pirezidaantichi massagantaati uurra hasiissawoseeti yeemmo ani. Qansootu wo'munku tennera beteley ejjeetto lowo qeechi noosete. Ejjeetto rossiyo wolqaati. Yuniversitete tamaare rossiyo wolqaati. Haayiskuulete tamaare rossiyo wolqaati. Silke horonsiraaho. Sooshaal miidiyaa horonsiraaho. Sooshaal miidiyu minaalbaati ba'aran heerara dandaanno. I mean interneete hunnayote yaate. Konni daafira tekiste horonsi'ne ka'neentinni mashalaqqe beeqqa hasiissa. Ninke ninkeneeto agarro. Sidaami baatto techo ninkera injaa hoogankera dandiitawo. Afoo duree'ma hoongammora dandiineemmo. Heeshsho injaa hooggankera dandiitawo. Kayinni ba'ukkinni daggawo ilamara sayisate qeecha fula hasiissawonke. Bushuri leellikki, bushshe ba'ukki, bushu daye kae hosaa base ikkitukki, giirre hunnayita ikkitukki, jiro ilamate ilamate sa'ayi daggewota kalaqamuyita ilamate sayisate qeecha fula hasiissawonke. Konni daafira ninke hee'noommo wayi'ne ka'neentinni xa tennera buduqqamme coyi'nayi hee'noommo ninkera xe'eyonkete heedheenna ikkikkinni Sidaama yinayi daga qoqqowu mangiste Tophiyu biso ikkiteyooti bushuri iillannase macciishshano dasi'neemmo. Godowinkeno digoxa. Alba sharrote yannara noo wayi'ne ka'eentinni mannu afire tugayi woxara taanoohu hatti xibbeennaati. Mundee xibbeennaankeeti ayidde. Konni daafira waajjitinikkinni wo'munku halantine ka'ineentinni qoqqowu mangiste wedellu ama annu seennu wo'munku halame ka'eentinni mashalaqqe gamba assatenni loojistike mangistete widoonni gamba assineenna tennenni qixxaambe ka'neentinni ikkaawore agadhine ka'ne noo wolqa gaarammay wolqa wole ledisiisi'nanni ikkiro ledisiisirate qixxaambe agara hasiissa. Wona qulfe coye saami kayisehuno mittu Hawaasi quchumi giddo beenzilete qarri no yinanni. Nadaajete qarri heera dandaanno. Kuni umosi dandiino fatanaati. Qoqqowu mangiste tennera mitore suuqira hasiissawose. Ajayi ajeenna qarru kalaqamikkiro qacce qaccenge ka'neentinni donde manni gargarrayita makiinna aggawo nadaaje xorshine ka'ne wodha hasiissa magaazinete. Barmeelluwate xorshiinshe ka'ne wodha hasiissa. Mullu minira ofolline ka'neentinni lekkate donde iillineemmokki yannara makiinu mulla goshooshame dara. Konni daafira daganke godda'antaakki gede Sidaamu horramaakki gede qixxaawo assa hasiissa. Sinqe anga amaxxehunna sinqe amaxxewokkihu doogote hudure ka'eentinni taalo qaafe hare dafa. Sinqe afirehu ofolle ite ka'eentinni doogosi hatte hedewowa qaafe hare ka'eentinni tayisara dandaanno. Hakkoye lawishsha horonsira hasiissawonke. Sinqunna suuqi'noommori mine hooginkero mulla angayi ka'ne donde iillineemmokki wote horramme dagankeno quchummankeno giirantanna uurrine la'nammonte wo'ma wolqanni noonkete balanxe qixxaambe ka'neentinni uminke qeecha fula hasiissa. Konni daafira daganke qodhitewota dikkitewo, mittimmanke ninkera wolqankeeti. Qodhaanote ledo halamme ka'neentinni mashalaqqe soorrira kayinni ninkera lowo lowo geeshsha lowo gudaati gatissawonkete tenne yannayi. Teqowaamubba wona saamino kayisewo xaano lende marro marro hinge ka'neentinni kulleemmori duuchuri no. Tini Sidaamaho qolle qolle kulleemmoti ninke gobbaa hee'ne macciishshineemmori duuchu heereennaati. Mannu godowa didanchaho industiriyaal paarkoote Sidaamu giddo ikkitewo daafira. Tenne maanxayire dikkewo qaalinke coyi'nayi hee'noommo daafira. Konni daafira hattee teqowaamubba seekkine ka'neentinni agara hasiissa. Ise taargeette asse ka'eentinni federaalete mangistete yee ka'eentinni worreenna dayinoo heerikkiro hakkoye manna seekkine ka'neentinni agarre ka'neentinni higgete woroonni hosawo gede assa hasiissa. Konni daafira ninke ikkayi noori gobbate deerri ikkayi noori Umihunni mashalaqqe dagankera beehate, layinkihunni giddo ninke ninkewa mashalaqqe beeqqate, sayikkihunni gashshootu deerri mitte tiime uurrite ka'e ofishaali silkete kiiro kulleenna ayino tekisteno asse bilbileno afiriyo mashalaqqe beehaata tiime xawoho mannaho egensiinse ka'ne miidiyaho kulle borreessine fushshine leellinshe ka'neentinni tiime uurrinse ka'ne mashalaqqe gamba assine Sidaama gatinsoo yeemmo. Xaphi assate kayinni gobbankera xaanono Maganu keeraanchimma abbo, gobba keeraancho ikkito, ge'eyoota ikkito, Sidaamu Magano afiyoho, Magano waajja mannaati, halaale afiyoho, xaanono hakko halaalisinni Maganuyiwa hige kaeentinni olu uurreenna urde uurriteenna gobba gobba ge'awo gede mannu amma'no amma'nosi garinni Maganono huucco yeemmo. Ane widoonni noo tenne labbawo Tsegish kageeshshaati. Bare lowo geeshsha galaxxeemmo. Saami እንግዲህ lamu daqiiqi noohe, atino goofimarcho sayisatto sokka heedhuha ikkiro. እሺ ጸግሽ ግን የምር እኔ ጉንቶምና ምናልባት yuummokki hawoommori maati Sidaamu ge Magano afiyo baalunku kiristaanuno kiristaanu ikkiyokkihuno Magano afiyo daafira Maganono huucca hasiissawo halaale coratte lashshi assine dagurraayiti hururamme ka'nentinni huucca hasiissanno. Hakkii saenna wona yineemmori ine gundoommo baalunku gobbankeeti. Gobbanke aanaati qarru iillohu, gobbanke heedhurooti ninke uminke loosi'ne hee'neemmo ronseemmono gobba heedhurooti. Limaateno heedhahu gobba heedhurooti. Gobbate kayinni ninkewi agarrayi qeecha aate ninke balanxe qooxeessankeno umonke agara hasiissawo. Gobba hige ola jammarri gedensaanni olamaahu olantaa gaamo mimmito hige xixxiibbara dikkino. Kuku yaana kinna lolaa, kuku oe qeelaa farooti haraahu. Alee noohu hige Tigrayete giddo noohu mannu olantaa ikkiha ikkiro Itophiyu giddo noo salaame huntaa daafiraati. Beyye salaame hunate looso loossara dandiitaa daafira koye salaame hunno yine hendayi giddo umo quxirara daannohu hige Sidaamu qoqqowo. Sidaami qoqqowi giddo Hawaasa Hawaasira illacha tunge wona yinummo gede akkawaawete adawa agaraamanna seekkine ledatenni duuratenni information soorrate mashalaqqubba soorratenni hakkii sai ikkiro teqaamubba Sidaami giddo noota seekkine agara hasiissawo. Haarore ikkeyore woyi wosincho ikkeyore illete kurichi xaraxarsiisaa yine hendayi manni gedeere ikkiro ripoorte assa hasiissawo. Hoteellate mannu daye galaayo heeriha ikkiro hoteellate astanaggaddara መታወቂያ seekkite la'a hasiissawo. Fittashano assa hasiissawo. Masara gombe addi addiha ለምሳሌ haammata masara goyaaha addi addiricho adhiyaa seekkine agara hasiissawo. Konne agarrayihu diuminke callatena Sidaamu keere ikkiya Itophiyuti mitte akaale keere ikkiteyo yaate. ስለዚህ ninke keere afi'nummorooti wolootahono keere agarreemmohu ማለት ነው። Hakkii saena kowiicho gexa መጨረሻው yeemmona Oromi giddo keeru dino halaale coorate. ስለዚህ kawiicho Wolayittu giddono shimaga keeru dino. Tini lamenta akkawaawinsa giddo keeru hoogeeran ninke keere afi'neemmota baxaakka mannu tenneno seekkine afa hasiissawo. Dennetete giddo noori adawu giddo noori seekkite konne coye analysise loosa hasiissawo. Hasaambayire seekkite la'e mannu mayaanohoro mayi ikkara dandaannohoro balaxxe ka'entinni proactive ikkite agara hasiissawo yeemmo. Hakkii saenna መጨረሻው mannu Magano huucciro umosino agadho wolootano agaro Itophiyano huucco yeemmo. Maganu gobbanke agaro yeemmo. Ishi lamenka halashshitine uyitinoe woyi sayissinoe sokkara lowo geeshsha galaxxeemmo. Sokkanke la'ansa bissa macciishshite looso aana hasiissawo yine hendeemmo. Hattono daganke amaalenke ninkewino ikko wolu widiinni umonke gargadhate, gobbanke agarate, adawanke na qooxeessanke agarate babbaxxiteyo mashalaqqe adhatenni badhera hingoonke yitawo sokka goofimarchoho noonke. Tenne pirogiraame massagatenni ani Tseggaye Saamueelihu ledo'ne keeshshoommo. Tekniketenni kaa'lanninke Habte Yaaqoobihuno hatto ledonke keeshshino. Tenne kunni coyi aana baxxeehunni Sidaamunna Itophiyu gashshootinna Tigrayete qoqqowi gashshooti mereero noo gaance la'nohunni yanna yannantenni afi'neemmo mashalaqqe dagankera sokka sayinseemmota kawaanni qummeessinanni ki'neno SMN harunsatenni mashalaqqe afidhina kawaanni kulanni harunse woluuddehono iillishe mashalaqqe yaa baxeemmo. Xaa geeshsha ledonke keeshshitinohura lowo geeshsha galaxxeemmo. Xaano Maganu gobbanke keere asso, koye kaeyohano gaance isi hoolo, daganketi mundee du'nantaakki gede Maganu agarotaati kawaanni halchonkeeti. Baalunku heedhinoonniwa keerunni keeru xaadonke. Dagate huuro, ane huuro, SMN, SMN, ane huuro, ane huuro.